Ah, la Revolución Mexicana. Uno de los acontecimientos más importantes de México y sin duda uno de los más interesantes por la cantidad de historias que ocurrieron en ese entonces. Una de las maneras en la que estas historias recorrían la República era por medio de la música. En este video hablaremos entonces de la canción de la cucaracha. Todos en algún momento de nuestra vida debimos haber escuchado esta canción. La cucaracha ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar. Sin duda, una de las canciones más famosas de la República Mexicana. Pero, ¿qué tanto sabemos de esta canción? Bueno, empecemos desde el principio. La canción de la cucaracha se vuelve famosa durante la época revolucionaria, debido a que fue adoptada por el ejército de Pancho Villa. Esta canción llegó a ser el himno de guerra contra Victoriano Huerta, una especie de burla hacia él, ya que se decía que era muy bebedor de coñac y, como lo menciona la canción, fumador de marihuana. Sin embargo, esta no es la única versión que existe. Algunos escritores mencionan que la cucaracha en realidad era el carro de Pancho Villa, el cual no quería caminar por falta de marihuana, que bueno, en su caso sería gasolina. Otros mencionan que era su ferrocarril, el cual, al ser de un color oscuro, hacía recordar a las cucarachas y que, al igual que el carro, cuando se quedaba sin carbón, este no caminaba. Honestamente no tengo ni idea de en qué demonios estaban pensando los que hicieron la canción. Pero le voy más al himno en contra de Victoriano Huerta. Pero bueno, estas son algunas versiones que mantienen el lado mexicano de la canción. Pero hay algo que casi no se cuenta, que casi no se dice, pero que la verdad era de esperarse y que se dice que la canción de la cucaracha no es sino una versión a mexicanada de otra canción que es anterior a la intervención francesa. Es en este punto cuando me dije, ¿pero qué demonios está pasando aquí? Y pues efectivamente la canción de la cucaracha no es del todo mexicana. Y no lo digo yo, lo dice la ciencia. Según el novelista José Joaquín Fernández de Lizardi, nos muestra una estrofa del son popular que se escuchaba durante la época de sus padres, que decía más o menos lo siguiente. Un capitán de marina que vino en una fragata, entre varios sonecitos, trajo el de la cucaracha. ¿Te suena, no? Esta estrofa o cacho de canción se dice que fue traída por un marinero cuando llegó a México, pero en ninguna parte se menciona exactamente de dónde vino. Y es así como tristemente concluimos que la cucaracha no es villista, no es un carro, un ferrocarril o incluso mexicana. Pero como ya les había dicho anteriormente, era más que obvio saber que provenía de la vieja España, ya que ellos fueron los que trajeron varias de sus canciones, costumbres y tradiciones. Sin embargo, algo que no podemos negar es que México es un país lleno de cultura mestiza, por lo que es inevitable decir que esta canción se ha ganado el derecho de considerarse mexicana gracias al mestizaje de estas dos grandes culturas. Espero que te haya gustado el video de hoy, no olvides suscribirte y comentar de otra cosa que te gustaría que habláramos. Se despide Super Hugo y nos vemos en otro video. Chao, chao.